Maka kita masuk kepada ayat yang ke-8. فَالْتَقَطَهُ آلُ فِرْعَوْنَ لِيَكُونَ لَهُمْ عَدُوًّا وَحَزَنًا. Maka dia dipungut oleh keluarga Fir'aun. Jadi kalau kita tengok ya penceritaan dalam Quran, ini memang ambil yang betul-betul penting saja. Ya, tak ada meleyet-leyet kalau kita bercerita. Agak-agak kalau kita bercerita, lepas tu disiapkanlah petinya. Sedang tengah-tengah letak peti tu menangis pula lagi ya. Itu kita lah cerita. Ya, jadi dia lebih jelas. Kisah dalam Quran sangat jelas. Ya, penuh dengan manfaat. Jadi langsung sajalah faltaqatahu alu fir'aun. Sekarang ceritanya keluarga Fir'aun telah jumpa anak yang bernama Musa alaihi salam. Bukan saja jumpa, faltaqatahu maknanya dipungut, dikutip, diambil. Ya. Faltaqatahu alu Fir'aun. Maka dipungut oleh keluarga Fir'aun. Dalam riwayat disebut dayang-dayang dulu jumpa, bawa pada permaisuri. Siapa nama permaisuri ketika itu? Asiah Muzahim. Bawa pada permaisuri. Tak kiralah apa dalam fikiran orang yang jumpa ketika itu dan orang-orang yang terlibat ketika itu, tapi dengan jelasnya ayat ini menyebut pertemuan dengan Nabi Musa dalam istana Fir'aun itu menjadi detik. Liyakuna lahum aduwan wa hazana. Menjadi detik yang akan mengakibatkan kesedihan kepada Fir'aun, yang akan mengakibatkan Fir'aun akan berhadapan dengan apa yang dia paling takut. Ya, maknanya sungguh sinis sekali, sangat sinis cerita ini, kerana orang yang paling kamu takuti, orang yang paling kamu musuhi, orang yang kalau boleh kamu tak nak bagi dia sesaat pun untuk terus bernyawa di atas muka bumi ini, iaitu orang yang akan mencabar kekuasaan kamu, yang akan menjatuhkan kamu, yang akan kemudian menjadikan muka bumi ini dengan izin Allah diwarisi oleh orang-orang yang beriman. Sekarang kamu yang pelihara dia. Sekarang kamu yang agah-agah dia. Ya, agah-agah dia. Comelnya. Ini dia. Masya Allah. Nak tunjukkan istihza, kehinaan, tahap, kalau anak muda kita kata tahap gaban. Tahap paling ekstrim. Tahap paling melampau. Orang yang paling kamu tak nak jumpa, tapi tiba-tiba kamu angkat dia, kamu timang-timang dia, kamu agah-agah dia, malah kamu keluarkan belanja ketika mana nanti ada seorang perempuan kamu upah untuk menyusukan dia. Bagi upah ya tuan-puan, susukan Nabi Musa. Masya Allah. Ya, Fir'aun tak tahu ketika itu. Kita ni baca ni sebab selesai dah cerita Fir'aun, jadi kita pun nampaklah padan muka, kita kata. Ya, sebab kita tengok sekarang. Tapi bayangkan ketika itu, orang-orang yang kufur itu Fir'aun tak tahu. Tu penasihat dia nama Haman tu pun tak tahu juga. Ya, kalau tak pasti akan diberikan nasihat. Bayangkan tuan-tuan, nak hina orang yang paling bongkak, orang yang paling sombong. Nah, aku datangkan pada kamu musuh yang paling kamu takut. Tapi sekarang heran kan, kamu yang pelihara dia sampai dia besar, kamu yang jaga dia, kamu yang sayang kat dia. Masya Allah tuan-tuan sekalian. Jadi ambillah satu pengajaran awal dulu ya. Jangan takabur, jangan sombong. Allah boleh datangkan dengan kuasa Allah. Yang akan menjadi kehinaan pada kita adalah benda yang paling lemah. Macam kisah Namrud kan, datang tak payah ambil gajah. Kalau gajah besar sangat, ya, tak payah ambil pasukan bergajah, tak payah ambil pasukan berperang, tak payah, bawa seekor je semut. Ya, Masya Allah. Jadi tuan-puan,
liyakuna lahum aduwwan wa hazana. Ini akan jadi musuh kamu lah, ya. Inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khati'in. Sesungguhnya Fir'aun dan Haman bersama bala tenteranya adalah orang yang bersalah. Kanu khati'in ini dilihat dari beberapa sudut. Khati'in dalam bentuk memang, ni memang puak-puak salah belaka ni. Ini memang puak tak betul, ini memang orang tak betul. Boleh juga. Kanu khati'in memang mengatakan mereka adalah golongan yang tidak betul. Tapi dalam maksud yang lain, kanu khati'in juga adalah orang yang silap strategi. Orang yang silap langkah. Orang yang mendapat nasihat yang silap. Sebab yang nak dibunuh sepatutnya yang ni lah. Tapi khati'in, silap strategi. Silap belaka. Dia tak tahu kuasa Allah fawqa kulla syai', atas segala sesuatu. Kamu nak rancang-rancang lah, tapi ingat atas segala sesuatu ni Allah. Jadi terlupa tuan-puan bahawa atas segala sesuatu adalah Allah, maka mereka silap strategi. Jadi boleh dilihat dari banyak sudut lah maksud kepada kanu khati'in, silap langkah dari awal lagi ni. Ya, daripada awal dah silap dah. Kenapa? Kamu pergi timang anak yang masuk dalam istana kamu, tapi Allah datangkan perantara sebab musabab, ya. Dan ustazah akan berhenti pada ayat yang ke-9 insya-Allah. Datang segala sebab musabab. Ya, sebab bukan senang juga ni. Hati Firaun ni keras. Firaun ni, ya Allah, macam mana nak gambarkan kerasnya hati, ya? Kerasnya hati orang yang tak ada perasaan belas kasihan, bunuh anak-anak lelaki. Tak ada perasaan belas kasihan, tindas orang. Oh ya Allah, hati kaldu, hati kering. Panggillah, nak panggil hati apa. Ada belaka kat Firaun. Tapi subhanallah, ada satu elemen penting dalam kisah ini, dalam ayat yang ke-9. Sebab kalau tak penting Allah tak sebut dalam ayat Quran. Wa qalat imra'atu fir'auna qurratu 'ainin li wa lak la taqtuluhu 'asa an yanfa'ana aw nattakhidhahu walada wa hum la yash'urun. Sadaqallahul azim. Ada peranan seorang isteri dalam kisah, ya, yang sangat hebat dan luar biasa. Ada peranan wanita dalam kisah-kisah yang luar biasa. Memang Nabi dan Rasul dari kalangan laki-laki. Tapi subhanallah, tengok cerita Nabi Isa, ada Maryam alaihissalam. Ya? Tengok cerita Nabi Zakaria, ada Maryam. Tengok cerita Nabi Musa, ada ibunya, ada isteri Firaun. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ada kisah, ya, para isteri-isteri Nabi yang masya-Allah digelar sebagai ummahatul mukminin. Ini sebagai satu motivasi kepada kita semua kaum wanita, kita semua para muslimat, ya, agar melihat betapa besarnya peranan kita dalam kehidupan ini. Setiap masing-masing itu ada peranan masing-masing. Ketika mana kita semua menggunakan peranan, melaksanakan peranan sesuai dengan kejadian kita, dengan peranan kita, insya-Allah saling bantu-membantu dalam kebaikan. Saling angkat-mengangkat, maknanya kita akan menjulang i'la'i kalimatillah, angkat agama Allah. Dan ini sangat terbukti dalam kisah-kisah yang kita lihat dalam Quran. Di tengah-tengah kejahatan Firaun, di tengah-tengah kebusukan dan kesombongan Firaun, tapi jangan lupa berdiri teguh seorang wanita yang punya iman kepada Allah. Dan wanita itu memainkan peranannya dalam kelangsungan cerita nubuah, cerita kerasulan. Seperti mana Nabi Isa alaihi salam dengan kekuatan jiwa Maryam, dengan iman yang ada pada Maryam, masya Allah.